Ni Kristo asilaw tayo. Ni Kristo asilaw tayo. Kantaan tayo ti siyak ti silaw ti lubong kabayatan na masindian dagiti silaw. Agragsak kayo, da kayo apan nakabalin ti langit. Agkanta kayo, da kayo akuro dagiti anggeles. Agrago kayo, da kaya minaparsway tilikmo ti trono ti Diyos tayo. Nagunga rin ni Kristo nga tayo, ti trompeta ti pannakaisalakan, ala pagunyan nyo. Agragsak kaw dagagapo kadagiti naslagadayag mo, tamaparanyagan ka babaen ti rimat ti gloria ti ari tayo. Nagbalaygi ket nangabaken ni Kristo nga po, mapaksyaten ti sipnget ket agnanayonen amaya dayo. Agragsak kaw santay na nga iglesia, agrago kagapoy ti sadyam, taranyagan na ka ni Kristo asilaw. Mapno kumamet ti rago dayto ya simbahan, ket ti aweng na tinarambakan, akanta ti sangalubungan. Kakabsat ko amay raman metaranyagan daytoy asilaw, tulungan dak kadingag dawat ti kasi ti Diyos, tapno no payawan kay kariyak ngagserbiken kuana, ipaay na kumamapudnuak nga ikanta, dagiti panakaidayaw ti Pasko ti panagungar. Ti Apo adda kumakada kayo, kasta kumamet ken itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karigat rumbeng. Udno unay amay karigat rumbeng, nga iti amin apasnek ti puso, nakimkentimek, ibunan nagtayo ti di makita pan nakabalin ti Diyos sama, ken ni Apo tayo Yesu Kristo, yabugbog tong anak na. Tani Kristo sinubot na tayo babaen ti darana, isuan ang sandi kada tayo nagbayad iti utang ni Adan, iti agnanayon
nga ama, ket pinunas natay dokumento, ti utang tayo. Tada ito'y isuda dagiti nasantuan na ramrambag, ti Paskwa ti pannakapapatay ti pudno a kordero, at idara na pasantuen na dagiti balbalay dagiti Kristiyanos. Daytoy di rabia panangiruar mo, babaen ti dagati Epto kadagiti ammami nga anak ti Israel, ket pinagbalasi mo'y dayti tawa na labaga, apulos sa dinabasa dagiti saksakada. Daytoy di rabi, anang pukaw iti sipnget ti basol, babaen di sinan na digi, nga iso ti apoy. Daytoy ti rabi nga iti sangalubungan, dagiti mamati ken Kristo maya dayoda kadagiti kinadakes ti lubong, ken iti sipnget ti basol, ket may subli da iti sidong ti grasya, ket may ranod da iti kinasanto. Daytoy di rabi ani Kristo, kalpasan ti panangpugsat na kadagiti kawar ni patay, rimwar si babalay iti tanem. Tawan kuman panagmamayan na nayanak kami, nga saan ngay may tinangisalakan kada kami. Anyakit din na nagsudi ti kaasim iti tao, anyakit din na kinamanang ni binibiti ayat mo, asika tapno subbuten na kami at agabo, inawat mo amay sakripisyo ti anak mo. Pudno gayam manaskenday di basol ni Adan, iso anapunas gaputi papatay ni Kristo, unagasat ta panaglabsing, anakagunod ti ingget tanok, anangisalakan. Rabi apudno na yanagasat, tay sulaeng ti may karya makaammo ti tiyempo, ken oras ti panagungar ni Kristo kadagiti natay. Daytoy tay rabi anakaigapwanan na naisurat, ket ti rabi agranyag to akas aldaw, ken ti rabi isunto ti mangsilaw kanyak, kadagiti panagragragsak ko. Tati kinasanto ayag daytoy rabi paksyaten na ti kinadakes, punasen na ti muli, isubli na ti kinasingper, ken ragsak dagiti agladladingi, parmeken na ti kinatangsi, pukawen na ti guran-gura, ket yeg na ti kapya. Anan sa takas pagyaman mi ti daytoy arabi, o nasantuan nga ama, awatem kumadaytoy na inrabi iyan na panagdaydayaw tinasantuan nga iglesia, babaen ti ministros na, ket iroknoy na ken ka daytoy alli da kandela, anagtao ti aramid dagiti uyukan. Ammumin ti ibunan nagdaytoy, alid asinan adigi, isuda pasgeden tinarayray ngapoy, tapno may daydayaw ti Diyos. Ket numan pay daytoy ngapoy maibingay-bingay kadagiti sabsabali a kandela, saan namaksayan ti ranyag na, mataraunan ngamin iti malunag nga alid, ngay naramid dagiti uyukan. O rabi apudno nay anayng gasatan, apanagkalay sa ti langit ken daga, ti Diyos ken ti tao. Dawaten mingarod ken kapo, tadaytoy a kandela na bendisyon na napagdaydayaw mi tanagan mo, ipay mo tapaksyaten na ti sipnget daytoy a rabi, ket iturong nangagranyag
kumanga agranyag, adikat maksayan tiranyag na. Awatem kadakas na banglo makay ayo adaton, ket makipagranyag kuma, kadagiti silaw anay langitan. Sapay kumata tibagga kadipulos lumne, masarakan nalata gumilgil ayam, daytoy abaggak, iso ni Kristo nga anak mo, anaggapoy tinatay, ket rinanyagan na silalanay ti sangalubungan, iso ngagbiag ken nagari, iti agnanayon nga wanting gana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti Agtugaw tayo maidep dagiti kandela. Tegoray. Idi parswaen ti Diyos ti lubong. Ti umuna may basa, ibagana kada tayo, tinagapuan, ti kinatao tayo. Ti Diyos, pinarswana ti amin nga addaan na imbag, ken pinarswana ti lalaki ken babae, akalanglangana. Daytoy tinangrugyan ti istorya ti panakaparswa ti tao. Isong agingga ken Hesukristo. Denggen tayo ti maibasa. Ti may basa na adaw iti libro ni Henesis, ti Henesis. Idi parswaen ti Diyos ti lubong, guso-guso ken awan ornos ti amin. Nakumutan iti napuskol asipnget tinadawela taaw, anang lapunos ti amin. Ket ti panakabalin ti Diyos, aggargaraw ti rabaw ti danon. Imbilin ti Diyos, mapaadda ti lawag, ket napaadda ti lawag. Naayayo ti Diyos, nakita na. Pinaglasin na ti lawag ken ti sipnget. Pinanaganan na ti lawag iti aldaw, ket ti sipnget rabii. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ito umunang aldaw. Kalpasan na, imbilin ti Diyos, mapaadda ti tangatang, amamaglasin iti danum, tapno agyan iti dua a lugar. Ket naaramid iti akasta. Nangaramid nga rod ti Diyos iti tangatang, anamaglasin iti danum, nga adda iti baba ti tangatang, ken adda iti ngatwen na. Pinanaganan na ti tangatang ti langit. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti may kadwa nga aldaw. Kalpasan na, imbilin ti Diyos, mapagtitipon ti maysa adisso ti danum, nga adda iti baba ti tangatang, tapno agparang ti daga. Ket naaramid akasta. Pinanaganan na tinamaga adisso iti daga. Pinanaganan na ti danum anaurnong iti baybay. Naayayo ti Diyos iti nakita na. Imbilin ti Diyos, patauden ti daga dagiti amin akita ti mula, amang ted iti bukel ken dagiti amin akita ti kayo nga agbunga. Ket naaramid akasta. Pinataos nga rod ti daga dagiti amin akita ti mula, amang ted iti bukel ken dagiti amin akita ti kayo nga agbunga. Naayayo ti Diyos itim nakita na. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti may katlungal daw. Imbilin ti Diyos, agparang dagiti silaw iti tangatang, tapno paglasinen da ti aldaw ken ti rabii, ken tapno ipakita da ti pangrugyan dagiti aldaw, tawen ken nasagraduan a fiesta. Agpaay danto asilaw iti tangatang, tapno lawaganda ti daga, ket naaramid akasta. Pinaramid nga rod ti Diyos dagiti dua a dadakkel a silaw.
ti init nga agranyag iti aldaw, ken ti bulan nga agranyag iti rabii. Inaramid na pay dagiti bituen, inkabil na dagiti silaw ti tangatang, amang lawag iti daga, mangranyag iti aldaw ken rabii, ken mamaglasin iti lawag ken sipnget. Naay-ayo ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti may kapat nga aldaw. Imbilin ti Diyos, mapno ti danum ti adu akita ti sibibyaga parsuwa, ket mapno ti tangatang kadagiti tumatayab. Pinarsuwa nga ro ti Diyos dagiti dadakkel a parsuwa iti taaw, ken ti amin nakita ti parsuwa nga agnaed iti danum, ken ti amin nakita ti tumatayab. Naay-ayo ti Diyos iti nakita na. Binindisyonan na amin ida, ket imbagana kadagiti parsuwa nga agnaed iti danum nga umaduda, ket punwenda ti taaw. Imbilin na met dagiti tumatayab nga umaduda. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti may kalimang aldaw. Imbilin ti Diyos, patauden ti daga ti amin nakita ti animal, naamo ken naatap, dadakkel ken babasit, ket naaramid akasta. Inaramid nga rod amin ida ti Diyos, naay-ayo ti Diyos iti nakita na. Kalpasan na kinuna ti Diyos, ita aramidan nyo ti tao, kumasping danto kada kayo, ket kalanglangatay to ida. Iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken dagiti amin nga animal, anaamo ken naatap, dadakkel ken babasit. Iti kasta, pinarsuwa ti Diyos ti tao. Pinarsuwa na ti tao kalanglangana. Pinarsuwa na ida a lalaki ken babae. Binindisyonan na ida ako nana. Aganak kayo iti adu tapno agnaed to, dagiti kapututan nyo iti amin na paset ti daga, ket iturayan danto ti daga. Dutukan kayo amang ituray kadagiti ikan, dagiti tumatayab, ken dagiti amin nga atap nga animal. Ited ko at araon nyo dagiti amin akita ti bukel, ken amin abunga ti kayo. Ngem ited ko kadagiti amin nga atap nga animal, ken amin at tumatayab, dagiti ruruot ken mulmula, nga adda bulong na akas taraunda, ket naaramid akasta. Kinita ti Diyos dagiti amin nga inaramid na, ket naay-ayo iti kastaunay. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti may kanem nga aldaw. Naaramid nga rod ti entiro lubong, ti may kapitong aldaw. Linippas ti Diyos ti amin nga aramid na, ket nagsarde nga nagparsuwa. Ti sao ti Apo. Apo no ikkam ida iti anges, makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. O kararuak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawesan ka iti dayaw ken tanok, nabungon ka iti lawag. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Insaad mo ang naimbag ti pondasyon ti daga, ket pulos adinto magunggon. Inyaplag mo ken kuana ti mangliweng-liweng a taaw a panakakagay na, ket nalipos dagiti bantay. Apo no ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. Pinagayos mo dagiti ubog kadagiti tanap, ket nagayos ti danumda iti baet dagiti turod. Agumok dagiti tumatayab, kadagiti kayo iti igid ti waig.
ket agkankantada kadagiti sanga. Apo no ikam ida iti anges makaungarda, baro abiyag iti ted mo iti daga. Manipod langit, iyagmo ti tudo kadagiti bantay. Ket mapno ti daga iti bendisyon mo. Pagtuubem dagiti ruot, nga agpaay kadagiti animal. Kastamet dagiti mula nga agserbi iti tao. Tapno mapataod da dagiti taraon iti daga. Apo no ikam ida iti anges makaungarda, baro abiyag ti ited mo iti daga. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarnuay mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti pinarswam. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, madaydayaw ti Apo. Apo no ikam ida iti anges makaungarda, baro abiyag ti ited mo iti daga. Tumakder tayo para iti kararag. Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw ti panang parswam iti tao. Ngem nang nangruna pa'y nakakaskas daaw ti panang subbot mo kenkwana. Ipaay mo kadi, tapalagdaem tinakem mi. Tapno nasarked kami, iti panagar-ari, pati panggargari iti kinadakes, ket maikari kami ang mairagpat to ti agnanayon aragsak. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ti may kadwa may basa, ti Diyos sinuot na ti pamati ni Abraham. Ti Diyos dinawat na kin Abraham nga isakripisyon na ti ayaten na nga anak na. Isua dinawdawat na babaen kadagiti karkararag ni Abraham. Gapu iti kinatulnog na iti Diyos, impakita ni Abraham nga isuna ket sisasagana nga mangidaton iti anak na. Dinggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Sinuot ni Apo Dios ni Abraham, kinunana, Abraham, anya Apo, insungbat ni Abraham, kinuna ti Dios, alaem ni Isaac akakaisuna ken dungdungwem nga anak. Ket inkay jay Moria, iti bantay nga ipakitak tu ken ka, idatag munto kaniyak ni Isaac akas daton a mapuuran. Kabigatan na, nasapa bimangon ni Abraham, ket insagana na ti asnuna. Nang balsig iti kayo a pagpuor na iti daton. Kalpasan na, inala na ni Isaac ken ti duang adipen na, ket napanday ti diso nga imbaga ti Apo. Iti may katlungal daw, nakita ni Abraham iti adayo tinasaua diso. Iti kasta, kinunana kadagiti adipen na. Agbati kayo ditoy, agraman dagiti asno. In kami agdaydayaw ken Isaac sadyay. Agsubli kamin tu metlaeng. Impabaklay ni Abraham ken Isaac ti kayo a mausar ti daton a mapuuran. Inala na ti buneng ken ti beggang a pagaron. Idi magmagnada kinuna ni Isaac. Tatang, anya anakku, insungbat ni Abraham. Sinaludsod ni Isaac, makitak nga dabeggang a pagaron ken kayo. Ngemayan na nga iti may daton nga urbon a karnero. Mangted ti Dios, anakku, insungbat ni Abraham. Nagtuloy nagna dagiti agama. Idi dumteng dati diso nga imbaga ti Dios ken kuana, nang bangon sadyay ni Abraham iti maysa nga altar. Inurnos na dagiti kayo ti rabaw ti altar. Rinepet na ni Isaac nga anak na, sana yung parabaw kadagiti kayo. Inala ni Abraham ti buneng, tapno patayen na ti ubing. Ngem, nagpukaw ti anghel ti Apo, manipod langit. Abraham, Abraham, kinunana. Anya Apo, insungbat ni Abraham. Di mo sagiden, wenuranggasan ti ibing, kinuna ti anghel.
Makita kun, ngagbuteng ka iti Diyos. Tadi ka nagkedked amang tedken kuana, iti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na. Nakita na ti maysa kalakyan a karnero, anaysalat ti Sara na, ti basit a narukbos a kayo. Napanaynala ti karnero, ket indatag na adaton a mapuuran, asukat ti anak na. Pinanaganan ni Abraham dayta adisu, iti ti apo ti mangted. Agpapan ita, kun kunapaylaeng dagiti tattao, iti bantay ti apo, adda maited. Nagsaumanen ti anghel ti apo manipod langit. Ti apo ti agsasao. Isa patak tinagan ko, abendisyonan kanto itinawadwad. Tay naramid mo daytoy. Ket di ka nagkedked amang ted kanyak, di kakaysuna nga anak mo. Ikarik apadwek to, dagiti kapututam. Akas ti kaadu dagiti bitwen sa dilangit. Wenno dagiti darat iti igid ti baybay. Parmekento dagiti kapututam dagiti kabusorda. Dawaten to kanyak dagiti amin a nasyon iti lubong. A bendisyonak ida, akas iti panang bendisyon ko kadagiti kapututam. Aramidek to daytoy, gapu ti panagtulnog mo, iti bilin mo. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Salakniban na o Diyos, tasika ti pagkamangak. Sikalaeng o apo, ti adda kanyak, kit ited mo amin akasapulak, adda ti biyag ko kadagita imam, kanayon asilalagip iti apo, asideg kanyak, ket awan ti pakananwak. Salakniban na o Diyos, tasika ti pagkamangak. Iti kasta napnuanak iti rag-o ken ragsak, ket kanayon anatalged tiriknak. Gapu ta di mo itulok a mapanak iti lubong dagiti natay, di mo met ipalubos nga agrupsa tinatulnog nga adipen mo. Salakniban na o Diyos, tasika ti pagkamangak. Isurom kanyak iti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak, punwenak iti ragsak, ket tulong mo mangted iti agnanayon arag-o. Salakniban na o Diyos, tasika ti pagkamangak. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos nga Ama, dagiti amin amamatiken ka. Inkarim idiken Abraham apagbalinam to, nga Ama dagiti amin a nasyones. Ket tinongpal mo daydi akarim babaen ti papatay ken panagungar ni Kristo. Paadwam kadtibilag dagiti anak ti ili a pinilim kadagiti amin adiso ti lubong. Ipaay mo kadi amapudnuan mi ti umannugot iti panangayab mo kada kami tapno mairanod kami iti panagbiag iti sidong ti grasyam gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ti may katlo a maibasa, saritain na nga ti Israel, tattao ti Diyos, ket napapanaw da manipod panakaadipen sa jay Ehipto, ket sinurot ida dagiti Ehipsyo. Ti Diyos, impalubos na dagiti tattao na amapan sa jay baybay, ket dagiti kabusor da, limned da babaen ti panagtipon ti danum idi lumasat da. Daytoy a panakaisalakan babaen iti danum, ipakita na ti panakaisalakan tayo manipod basol, ket iti kasta nga rod, ti danum ti bunyag, isu nga nagungugas kada tayo ti panakaadipen tayo met ti basol, ket agturong tayo iti nadyosan abiyag, ken waya-waya kas anak ti Diyos, denggen tay ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Exodo. Kinuna ti Apo ken Moises. Apay nga awagan nak, bilinem dagiti Israelita nga ituloy dati magna. Ingatom ta sa rukod mo, ket ilayat mo iti baybay tapno agbingay. Iti kasta,
Mabalin dagiti Israelita iti magna iti namaga adaga. Patangkenek iti kastaunay ti puso dagiti Egipsyo tapno kamatenda ida. Maidaydayaw waktu iti panangparmek ko iti ari, iti armada, kadagiti luganda, ken kadagiti nagkabalyo a soldado na. Maamuan to dagiti Egipsyo asyak ti Apo, inton maparmek ko ida. Imalis ti anghel ti Diyos, amagmagna iti sangwanan dagiti Israelita, ket napan iti likudanda. Imalis met ti munmon nga ulep nga adda ti sangwananda, ket napan iti likudanda. Nagyan iti nagbaetan ti armada dagiti Egipsyo ken dagiti Israelita. Gapu iti ulep, nasipnget tiyan dagiti Egipsyo ngem nalawag tiyan dagiti Israelita. Nagpatpatnag asaan a nakapaginnasideg dagiti dua nga armada. Inlayat ni Moses ti ima na iti baybay. Pinagbingay ti Apo ti baybay, babaen ti napigsa nga angin a naggapo iti daya. Nagpatpatnag a nagang angin, ken pinamagana iti baybay. Nagbingay ti danom, ket naglasat dagiti Israelita iti namaga alansad ti baybay. Nagbalin a pader dagiti danom iti agsinumbangir. Kinamat ida dagiti Egipsyo ken dagiti amin a kabalyo ti ari. Dagiti lugan ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Sinurot da ida iti baybay. Idi agbanawag, manipod iti munmun nga apoy ken ulep, tinawagan na ti Apo ti armada dagiti Egipsyo, ket pinagkakaribuso na ida. Tiningal na ti pilid dagiti luganda, ket narigat ti panaggunayda. Kinuna dagiti Egipsyo, panawan tayon dagiti Israelita, tati Apo ti makigubgubat kada tayo, saan nga isuda. Ilayat mo ta imam iti baybay, tapno agsubli ti danom, ket malapunos to dagiti Egipsyo, dagiti luganda, ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Kinuna ti Apo ken ni Moises. Inlayat nga rod ni Moises ti ima na iti baybay, ket idi aglawag, nagsubli ti danom iti sigod ayan na. Dagiti Egipsyo nga agpangpanggep at umalyaw, nasabat da ti danom, ket linemes ida ti Apo iti baybay. Linapunos ti nagsubli a danom dagiti lugan, dagiti nagkabalyo, ken amin nga armada ti ari asimurot kadagiti Israelita iti baybay. Awan ti uray maysa kadakwada a nakalasat. Ngem, namagaadaga ti nagnaan dagiti Israelita, tanagbalin a pader dagiti danom iti agsinumbangir. Iti dayta nga aldaw, insalakan ti Apo dagiti Israelita kadagiti Egipsyo. Nakita dagiti Israelita, dagiti naiwalang abangkay dagiti Egipsyo iti igid ti baybay. Nagbuteng dagiti tattao ti Apo, idi nakita da adakkel, apan nakabalin nga inaramid da kadagiti Egipsyo. Nagtalek da iti Apo, nagtalek da met ken ni Moises nga adipen na. Kalpasan na, kinanta ni Moises ken dagiti Israelita daytoy akanta, kas pamadayaw iti Apo. Kantaak ti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Elemes na iti baybay dagiti kabalyo ken dagiti nagsakay. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kantaan tayo ti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Kantaan tayo iti Apo, agsipod ta nagbalaygi a sidadayag. Kantaak ti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Enlemes na iti baybay dagiti kabalyo ken dagiti nagsakay. Ti
Ti apo ti mangted ti pigsa ken pannakabalin ko. Isu ti nang isalakan kanyak. Isu ti Diyos ko ket idaydayaw ko. Isu ti Diyos ti amak ket itantanok ko. Kantaan tayo iti Apo agsipod ta nagbalaygi a sidadayag. Man nakigubat ti apo, apo tinagan na. Intapwak na iti baybay dagiti lugan ken armada ti ari ti Egipto. Nalmes dagiti kalaingan nga opisyales na iti nalabaga a baybay. Kantaan tayo iti Apo agsipod ta nagbalaygi a sidadayag. Lenemes ida ti adalem a baybay. Kasda labatu alimned iti lansad. Napigsa ken manakabalin ti makanawan nga imam o apo. Pinarmek na ti kabusol. Kantaan tayo iti Apo agsipod ta nagbalaygi a sidadayag. Ipan mo ida iti bantay mo, ket ipasdek mo ida sadyay. Iti lugar, apo, a pinilim a pagtaengan. Iti templo nga impatakder mo, agari ti apo, iti agnanayon nga awan inggana. Kantaan tayo iti Apo agsipod ta nagbalaygi a sidadayag. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos, mangnibinibi dagiti milagro nga inaramid mo idi ugma. Babaen ti makannawan nga imam, kastapay laeng nga agranyag da kadagitoy nga aldaw. Taday di impaay mo apan nakaisalakan ti ili ti Israel, ti panangidadanes ni Paraon. Kastaman met laengen ti paay mo, ti panangisalakan ti ili ti Israel, ti panangidadanes ni Paraon. Kastaman met laeng ipaay mo ita, ti panangisalakan mo kadagiti nasyones, babaen ti danom ti bunyag, amang ted iti baro abiyag. Ipaay mo kadi, adagiti amin at tao ti sangalubungan, agbalindaan na paypayso nga anak ni Abraham, ket mairanod da, ti ipatawid mo iti iglesyam, iso abaro nga Israel, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ti Diyos, iparang na, ti bagina, ti panagrigrigat, ngem managbabawi at tao, kas asawa ken mangisalakan. Gapu kadagiti basbasol da, ti Diyos, dinusa na ida iti apagapaman. Ngem iti na indaklan nga ayat na, ti Diyos, insubli na metlaing ida ken kuana. Dinggen tayo ti maibasa. Daytoy maibasa, na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kunati apo, kaslanto may nga asawa, ti panakilangen ken ka tinamarswa. Apo ama nakabalin amin tinagan na. Isalakan na kanto, tinasantuan a Diyos ti Israel. Isu ti agturay iti entero alubong. Israel, mayarig ka itinabiit pay nga asawa. Nabaybayan ka, ket napalalo ti ladingit mo. Ngem ayaban na kamanen ti apo ket kunana. Iti apag kanito, binaybayan ka. Iti nasged nga ayat ko, isubli ka iti arpad ko. Iti apagdarikmat, simged ti pungtot ko ket binaybayan ka. Ngem ipakitak tuken ka ti agnanayon nga ayat ko. Kastoy ti kunati apo amang isalakan ken ka. Idi tiyempo ni Noe, inkarik ajakton layusen ti daga. Ita, ikarik asaan kanton akapungtot. Di kanton ungtan wenno dusaen. Mabalin amargaay dagituturod ken bantay. Ngem dinto agpatingga, ti panagayat ko ken ka. Salimetmetakto iti agnanayon ti tulag ko iti pannakikapya. Kastoy ti sao ti apo amang ipatpateg ken ka. O Jerusalem, syudad anakay ay, ken agsagsagaba. Awan ti mangliwliwa ken ka. Agkakapateg abatu ti pangtarimaan kunto iti fondasyon mo. Rubi ti aramatek tu apagbangon kadagiti torrem. Aramatek tu dagiti batbato nga agranyag akas apoy, apang tarimaan kadagiti ruangan mo.
Alahas to ti aramatek a pagbangon kadagiti bakod mo. Syakto ti mangisuro kadagiti tattaom. Para burak to ida itirang ay ken kapya. Hustisya ken kinalinteg ti pagtaudan to ti pannakabalin mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan nak. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan nak. Ket di mo impalubos adagiti kabusor ko pagang angawandak. Itilubong dagiti natay inaon nak. Na ikuyugak kadagiti agpababa iti mangliweng-liweng nga abot. Nupay kasta pinagbiagnak. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Ikantayo ti pagdayaw iti Apo, dakay ang mapagtalkan at tattao na. Lagipen yu dagiti inaramid tinasantuan, ket agyaman kayo kenkwana. Apag darikmat laeng ti pungtot na, ngem ti kinaimbag na aginggat at dabiyag. Mabalin nga iti rabii adasang sangit, ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Denggen nak o Apo ket kaasyan nak. O Apo tulungan nak. Pinagbalin mo arag o ti dungaw ko. Sika o Apo ti Diyos ko. Agnanayon asika ti pagyamanak. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, itanok mo kad tinagan mo, babayan ti panang paadom ti bilang dagiti anak ti ili a pinilim, kas in karim idi ugma gapo ti pamati ni Abraham. Ipaay mo kad iti sidong ti iglesia, makita mi nga umadadda ti pannakatungpal daydi ninamnama asita talged dagiti sa santos ti Israel gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Tinaayat a plano ti Diyos kadagiti tattao na, ket isu ti panakaisalakan da. Iti amin na tiyempo, natungpal daytoy idi anatay kinagungar ni Kristo. Ken Kristo, mabalin tayo ti kumamang iti Diyos. Iti grasya na, dinggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Kunati Apo, umay kayo da kayo amin amawaw, adtoy ti danum. Umay kayo da kayo nga awan kwartana, gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo. Umay kayo gumatang iti arak ken gatas, awan ti masapul abayadan yu. Apay nga gasto kayo iti saan na makan. Apay gastuan nyo ti sweldo yu, ket kaskas di amabisin kayo. Denggendak ket aramiden nyo ti bagak, ket agpennek kayto kadagiti kasayaatan at araon. Ipangagdak ita, da kayo at tattaok, ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak, ket maadaan kayto iti biyag. Makitulagak kada kayo iti agnanayon na tulag, ket ited konto kada kayo dagiti bendisyon nga inkarik ken ni David. Pinagbalin ko a pangulo ken agturay kadagiti nasyon. Inaramat ko ang mangipakita kadakwada iti kinatan-ok ko. Ayabam to dagiti ganganaet a nasyon, di da ka idi ammo nga mita si papardas da nga umay tumipon ken ka. Siya nga Apo a Diyos mo, tinasantuan na Diyos ti Israel, ti mga ramid to kadagitoy, ket ikang kanto iti dayaw ken dayag. Biruken nyo ti Apo, ket agkararag kayo ken kuana, itata si degpay. Masapol nga isardeng dagiti managdakdakes, tiwagas ti panagbiagda, ket baliwan da ti panagpampanunot da. Agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo, isu nga manangaasi ken madadaan ang mamakawan. Ti panunot ko saan akasi ti panunot yo,
ket ti aramid ko sana kas kadagiti aramid yu. Kas iti kangato ti langit ngem iti daga, kas tamet ti kangato ti aramid ko ngem ti aramid yu. Nangat nga met ti panunot ko ngem ti panunot yu. Mayarig ti saok iti tudo ken niebe, ngagtinag manipod langit. Ket si buganda ti daga. Pagtuben na dagiti mula, mangted da iti bukel abin ken taraon. Kastan tumet dagiti sao nga ibalikas ko. Aramidan danto nga aramiden dagiti planok. Tungpalen danto dagiti amin anang ibaunak. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agragsak ti mawaw iti nalamis adanum nga inumen na, kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw ti nalamis adanom nga inumen na, kastamit dagiti tattao ti Diyos na isalakan na ida. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted iti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak. Agragsak ti mawaw iti nalamis adanum nga inumen na, kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw ti nalamis adanom nga inumenda, kastamit dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na. Ipakaammuyo kadakwada ti kinatanok na. Agragsak ti mawaw ti nalamis adanom nga inumen na, kastamit dagiti tattao ti Diyos na isalakan na ida. Kantaan niyo ti Apo, gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na. Iti intero alubong, ipadamag yu ti kasta. Agpukkaw ken agkanta kuma dagiti amin nga agnaed iti Sion, na indaklan ti nasantuan a Diyos ti Israel, ket nakipagnaed kadagiti tattao na. Agragsak ti mawaw ti nalamis adanom nga inumen na, kastamit dagiti tattao ti Diyos na isalakan na ida. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, siksika tinamnama ti sangalubungan, babaen ti panangas kasaba dagiti propetas mo, impakaammom dagiti misteryo arambakan mi ita arabii. Ipaay mo kada kaasi, tadigdegam kan tarigagay mi, degdegam ti tarigagay mi nga agserbiken ka, taawan ti irarangay ti panagsingpet dagiti mamati, no saan mo apaltiingan ida, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Ti maibasa manipod iti libro ni Propeta Baruch. Lawlawagan na tayo itiin tayo panagdalya sa tibiyag. Siraragsak ken kontento kayo kadi iti agdama sitwasyon tibiyag yu ita. Tunggal kanito nga intay agriing. Napno tayon ti desisyon nga aramiden. Iti sangwanan dayta a desisyon, anya ti pagbatbatayan tayo. Ti bukod yu apigsa, panakaammo, wenno kinasirib nga inte ti Diyos, babaen ti Espiritu Santo. Dinggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Baruch. Israel, denggem dagiti bilin amang ted iti biyag. Dumngeg ka, tapno agbalin ka ang masirib. Israel, apay nga adda ka iti daga dagiti kabusor mo. Apay alimakay ka iti sabali apagilian. Narugit ka akas kadagiti natay, na ibilang kan akas kadagiti natay. Ngem apay, gapu ta binaybayam ti ubbog ti kinasirib. No nagnakalaeng iti dalan ti Diyos, awan dua-dua nga agnaed ka anatal na iti agnanayon. Sa pulem iti pagtaudan ti panakaawat, pigsa, ken sirmata, tapno ammom ti pakasarakan iti atiddog, ken nananay a panagbiag. Silaw ang mangibagnos ken ka ken kapya.
Adda ka din nakatakwat iti taeng ti kinasirib, wenno nakastrek iti sarusarna, awan pay. Tilaeng Diyos ti makamu iti kinasirib, ket amuna ti amin. Nasarakan na babaen ti panakaawat na. Isu ti nang ipasdek iti daga, iti agnanayon, ken nang ikabil ditoy, iti amin akita ti animal. Nagbilin ket timmaod ti silaw, imbaon na ket agpigpigerger a nagtungpal. Inayaban na dagiti bitwen ken dagos a simmong batda. Napan ti tunggal maysa iti lugar da, ket siraragsakda a nagrimat iti imatang tinang parswa kadakwada. Isu ti Diyos tayo, ket awanen ti kas ken kuana. Natakwatan na iti intero adalan, nga agturong ti panakaawat, ket inted na ti kinasirib, ken ni adipen na nga Israel, nga ay ayaten na. Manipod idin, addan ti kinasirib, iti rabaw ti daga, ket nagnaed iti sidong, dagiti tattao. Ti kinasirib, ket librot, anakailanadan dagiti bilin ti Diyos, tilinteg nga agpaot ti iti agnanayon. Agbiag ti amin amang salimetmet ken kuana, idinto amatay dagiti mangpanaw iti sidong na. Tattao ti Israel, awaten yu ti kinasirib, ket magna kayo, nga agturong itinadayag asilaw na. Diyo isuko ti dayaw ken dagiti kalintegan yu, iti sabali a pagilian. Nagasat tayo nga Israelita, taammo tayo, noan niya ti makayayo, iti imatang ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited ti biag nga agnanayon. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Tilinteg ti Apo na ananay, baro apigsa iti ina paay. Pudno ti sasawen na may papanti Apo, pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nainkalintegan dagiti bilbilin na, ket ti isip inted na ti panakaawat. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Nasayaat ti panagdayaw iti Apo, agpaot nga agnanayon. Nalinteg dagiti pangeddeng na, ket kanayon nga awan idumduma na. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Ad-adda ang matarigagayan, ngem balitok, uray balitok nga awan na ilalaok, nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adiro. Apo, adaken ka dagiti sao ang makaited iti biag nga agnanayon. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos, paadom kan ti anak ti iglesyam, babayan ti panangayab mo, kadagiti amin at tao, iti panakaisalakan. Ipaay mo kada kaasi, taaywanam adi agresat, dagiti dinalosam, babayan ti danom ti bunyag, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Iti tiyempo ti panagdalyasat ken Jesus, dubyan na ti kinapudno ti Diyos. Inkarina nga ugasan na dagiti tattao, manipod kadagiti basbasulda. Ti pagayatan na agbalin a baro a tattao, nga addaan baro a panagpuspuso, nga agbibiyag iti baro a kari ti ayat. Datayo dagita tattao, ti baro nga katulagan nga naugasan babaen ti bunyag. Denggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao kanyak ti Apo, kinunana. Tao idagnanaed ti Israelita ti dagada. Tinulawanda babaen ti panagbiagda, ken aramidda.
Imbilang ko ti aramid da narugit. Impariknak kadakwada tinakaro apong tutko. Gapuy ti panangpapatay da ituneg ti pagilyan. Ken gapu kadagiti kinitikitan aladawan, apinang tulaw da iti daga. Dinusak ida gapu ti wagas ti panagbiag ken aramid da. Ket inwaras ko ida kadagiti gangganeet ta pagilyan. Ngem iti sa dinuman na pananda, imbabainda tinasantuan anagan ko. Gaputa ko na dagiti tattao. Pinanawan dagitoy at tattao ti daga nga inted ti Diyos da kadakwada. Dahitoy ti gapuna sinalaknibak tinasantuan anagan ko. Tembabain dagiti Israelita ti sadinuman anapananda. Itangarod, ibagam ka dagiti Israelita ti minsayek nga apo a Diyos. Saan nagapu kada kayo nga Israelita, nga ramidek daytoy. Nudiket gapu tinasantuan anagan ko, at tinulawan nyo, titunggal nasyon anapanan nyo. Into ni parangarang ko kadagiti nasyon, ti kinasanto, tinaindaklan anagan ko. Tinagan ko at tinulawan nyo kadakwada. Mabuandan to asyak ti Apo. Daytoy ti sao ti Apo a Diyos. Aramaten kayto ang mangipakita kadagiti nasyon ti kinasanto. Irwar kayto kadagiti tunggal nasyon ken pagilyan. Ket isublik kayto iti bukod yo adaga. Warsyan kayto iti nadalus sa danum. Ket madalusan kayto iti amin a kinikitikan aladawan. Ken amin anang tulaw kada kayo. Ikan kayto iti baro a puso, ken ti baro nga espiritu. Ikatekto ti bimato a puso yo, ket sukatakto ti manangaasi a puso. Ikabil kunto ti bukod ko nga espiritu kada kayo. Ikagumaak nga anurutin nyo dagiti bilin ko, ken salimitmitan nyo dagiti linteg ko, nga inted ko kada kayo. Agnaed kayto iti daga nga inted ko kada iti kapaunan nyo. Dakayto dagiti tattao, ket siyakto ti Diyos yu. Ti sao ti Apo. Hagyaman tayo ti Diyos. Kas iti panangbirok ti ugsa iti danum ti waig, kas tamet ti panangbirok ko ken ka o Diyos. Kas iti panagbirok ti ugsa ti danum ti waig, kas tamet ti panagbirok ko ken ka o Diyos. Mawaw ti kararwak iti Diyos, wen iti sibibiyag a Diyos. Kaanunto ti papan ko panagdaydayaw iti sangwanan na. Kas iti panagbirok ti ugsa ti danum ti waig, kas tamet ti panagbirok ko ken ka o Diyos. Lumdaangak no malagip ko tinapalabas. Kumuykuyugak idi kadagiti mapmapan iti balay ti Diyos. Masansan idi ngay pangulwak ida. Naragsak abunggoy ang mangikanta kin mangipukpukaw iti pagdaydayaw iti Diyos. Kas iti panagbirok ti ugsa ti danum ti waig, kas tamet ti panagbirok ko ken ka o Diyos. Yeg mo kadi ti silaw ken ti kinapudnum. Isuda kuma ti mangidalan kanyak nga agsubli ijay syon anasantuan at turod mo. Ken iti templom apag naidan. Kas iti panagbirok ti ugsa ti danum ti waig, kas tamet ti panagbirok ko ken ka o Diyos. Iti kasta, mapanak to iti altar mo o Diyos, sika a Diyos amang ted kanyak ti rag-o ken ragsak. Agkantak to iti pagdaydayaw ken ka adanggayan ti arpak. O Diyos, a Diyos ko. Kas iti panagbirok ti ugsa ti danum ti waig, kas tamet ti panagbirok ko ken ka o Diyos. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos, sika ti mamalbaliw ti bileg ti agnanayon asilaw. Kitaem kad asi aayat ti iglesyam, ket ibanag mo asi tatalinaay ti agnanayon apan nakaisalakan ti tao. Iti kasta ti lubong makita na, amabangon tin aidasay, amapabaro adaan, ken maisubli dagiti amin abanbanag,
iti daydi na in kasigudan, asaya at da babaen ni Kristo, ang mamataod kadakwada, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Idaydayaw tayo ti Diyos, babaen ti panangkanta tayo ti Gloria. Kumararag tayo. O Diyos, inaramid mo dahi arabii, akas taunay ti panagranyag na, gapo ti gloria ti panagungar ti Apo. Reingem kat ti unig ti iglesyam ti Espiritu ti panakaibilang mi nga anak mo, tapno papabaro ti bagikan kararwami, ket mairoknoy miken ka, tinaimpupuswan a panagserbi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma.
Tawan dua-dua nga amuyo nga idinabunyagan tayo ken Kristo Jesus, nabunyagan tayo met iti ipapatay na. Ngarod, gapo iti panakabunyag tayo, kadwa tayo ni Kristo a naitanem, ket nairaman tayo iti ipapatay na. Tapno iti kasta, kas iti panakapagungar ni Kristo, babaen ti nagloryaan a panakabalin ti Ama, kas tamet kuma ti panagbiag tayo iti baro a panagbiag. Tano na iraman tayo iti papatay na, mairaman tayo tumet a mapagungar akas kengkuana. Ammo tayo iti daan a kinatao tayo, nairaman ken Kristo a nailansa iti krus, tapno madadael ti panakabalin iti managbasol a bagi. Iti kasta, saan tayo kuman a paadipen iti basol. Tano matay ti maysa a tao, mawayawayaan iti panakabalin ti basol. No nairaman tayo anatay ken Kristo, mamati tayo ang mairaman tayo tumet nga agbyag ken kuana. Taammo tayo anapagungar ni Kristo ket saanen amatay. Awanen ti panakabalin ti patay ken kuana. Idi natay ni Kristo, natay anamin pinsan ken may paay iti amin gapu iti basol. Ngem ipaay iti Dios ti agdama abiyag na. Kastamit nga ibilang yu anatay kayon iti basol, ngem sibibiyag kayo iti Dios, gapo iti panakikadwayok ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Bantay ti Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Agyaman kayo iti Apo, taiso na imbag, taagnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Kunangaro dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Alleluia, alleluia, alleluia. Pinagbaligi na tayo iti pannakabalin na, wen nabileg apan nakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay no diket agbiagak, tapno ipakaammok dagiti aramid ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti bato akaslaawan serserbina nga embelleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Aramid daytoy ti Apo. Anyan ang nakakaskas daaw iti imatang tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Kalpasan ti aldaw a panaginana, idi pumarbangon ti umuna nga aldaw ti lawas, napankinita ni Maria Magdalena ken ti sabali pay a Maria
tinakaitaneman ni Jesus. Pagamuan naggenggened tinapigsa, bimabati may nga anghel ti Apo manipod langit, tinulid na ti batuan na iserra iti tanem, sana nagtugawan, makapurar akas lakimat ti langana, ken nakapudpudaw ti pagananay na. Nagtigerger dagiti gwardya iti butengda, ket kaslanatay ti langada. Nagsao ti anghel kadagiti babbai, di kay agbuteng kinunana. Ammok asapsapulin nyo ni Jesus ana ilansa iti krus. Awan dituyan, nagungaren akas kinunana. Umayo kitain tinagiddaan na, ket in kayo ipakaammo adagos kadagiti adalan na nagungaren. Umunonan to ngemda kayo amapan ijay Galilea, makita yun to sadyay, tandaanan yo daytoy nga imbagak kada kayo. Nagdardaras da pimanaw iti tanem, nupay si bubuteng da, napnuan da iti rag-o, ket nagtartaray da anapan nang ipakaammo iti damag kadagiti adalan na. Pagamuan sinabat ida ni Jesus ket kinablaawan na ida. Imma sidagda ken Jesus ken inarakop da dagiti saka na sada nagdaydayaw ken kuana. Di kay agbuteng kinuna ni Jesus, in kay ibaga kadagiti kakabsat ko amapanda ijay Galilea ket makita dakto sadyay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Nembagarabi itay amin Apo. Ipigsatay man nga ibaga, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ay pukkaw tinagungar, pukkaw tiragsak, pukkaw tinamnama, pukkaw tinangabak, pukkaw tinagbalaygi. Adagdamdamag kanyak tatay. Kunana, Apo apaya nga maawagan da ito nga Sabado ti Black Saturday. Ako nakmat enya ti idea ngamin ti Black Saturday. Wen kano Apo, kadagitay na panda nagbibits idi agawid na nangisi dan. Kako na anya nga nga di kay ngumisit. Imagine mo oras mo nga agupar ijay baybay. 80% urine. Nagagado 20% toprakin katay. Na mairharib ka. Kasi mo ta isbong agup operam ti kaado ti tao agup oper ka di ka ngumisitan. Kaiso ti kunak, Apo adda pay mo elektor nga nagpost, Apo nakatupis kanu mo jiigid ti baybay. Ambisyosa, bakit Apo ko namlan ibagbagala nga roden nga haampay nga panagdidigos, haampay nga anya na ganararagsak agkarkararag tayo siguro nga awan ti schedule ti kararag adda mo ako light nagturod nga agusob nakakutkut tong di igit ti baybay nagbutsyog ka na dito mamartek nga ikakunana pay laeng mag handa mo paati o dagito nga ako light. Isuti ko nak anya laki din ayan, di kay laki maiyura yan. Tipay mo umuna dagi tay pay mo tagaigid ti baybay. Di da pay la na uma. Hindi ko nakagawid na sa di kagad masanburn mo ta imagine mo ta isbo nga paglanglangoyam ti manong nga oras katay kada topra. Naagasan dagiti gaddil da saka dagiti ang late leteg gaddil mangmang kada durek ayan datatapan nyo linang langoy gunggunayo isa ti ko na sada na sunburn isa ti ko na gunggunayo makatawan ko mga naka-sunburn kayo gunggunayo isa ti ko na isa Black Saturday makapangisit nakapangisit ti kararwa nya mo dayta nga idea yon adapay may sangahangan naka Apo jak makaserve apaya madiji boses na apaya nagbebedyo okay kami father jak nga makasaw jak agpasokatak nga agbas gunggunam kastam kuman di may samot na iltor apaya Apo alas 12 pa lang nga panimuragan kilaw akilaw kunam lano nakiraw-rawatan gunggunam DJ sa ospital.
Kaslatay tulad ay tinairawrawutan kada na kukuha na inya launa yun nga day nga Sabado nga imbes nga panagkarkararag ka at datay amin itan. Siyuti ko na tata nagagapudat na baybay agtataray na agpapamotor itan kitain nyo aduman hospital itan. Anya launa yung kaslatay Sabado pa ilang Allah talaga nga agap apuradan nga di Biyernes Santo ayap apuradan da kita uragaan dan kalala unang blano day hanga nakaramraman ti 2 taon ti karne anya ka data nga panunutin iso ko na into no kwan liturya ti panagungar may kayo tagkararag tayo dudungar danto na graman ako light kadalektor kamagasaon da nagbibidyo okay da ada agkam-kamata nga napan nagupar di baybay gunggunam gasam pay mata ada agkamata sa kadakan lang di swimming pool ang bayagay ay agmamangmang kay ada gaya kalangoy mo di pagtutot baras dikki kada muray awan wah ko na sumaruno ka mga agday katla ka buah kaswante ko nak ang kay ngumasi asidad kanyak napangkay naglalangoy ta sigurado nga dakay nga napanagdigos hangkay nga misbaw pustaan no di ka misbaw di baybay uno di karayan uno di swimming pool la matay ti nagdangoy nga hanggang misbaw la kitaan nyo mabuteng da kaya talaga santo dumawi mo di kadwag Diyos ko manipod Huwebes Santo hanggang nagdigos saka na pan naglangoy saka misbo ala iso nga no daytay o dumanon dayto yan liturhiya agdudungar mano nga liturhiya ti panagungar ti rinambakan tayon di tayo mari na tas ibabannog nya na ganan exhausted launa yan excited nga nagbisbisita ta nagaduti nagaawid reunion dagatay ka kan Allah particle ding kada amin-aminan agsubli da di Manila inna pura agawi da nata nya nga nakatrap traffic mayamat nga mapukaw mo di original nga purpose tayo nga apay nga agawid ka umay ka nga road maki Holy Week makisimana kati meaning ti Holy Week ka anya na ganan January pa ilang ka naka-reserve ka ti video okay mo lala mapukaw mo daytay awidan tayon nga may agsakripisyo 3 doo oray 3 doo ti mararambakan tayo di misa pamuggo last supper dijay liturgy of the word and the Eucharist ti Biyernes panagkarkararag ti Sabado tatta panagungar iso nga kurang aji liturhiya tayo no nagatindar ka di Huwebes Biyernes tatta awang ka tang over ka nabartek ka kurang aji liturhiya tayo haan nga kompleto may sangarod nga liturhiya dayto kiso ti konak uray gamin no uray mo no ulit-ulitin tayo at tinawen no hantay mo ilat tamari na gaputa maiguyod tayo mat kadagitay daduma ad-adda mo nga dayjay ti priority gaputa kung maribusuda mga agsagana ti balon da kadalutundang ka napangkamat awanan di sense ti kararag awanan dayjay panag nilay-nilay nga kunatayo iti Sabado aging gana tatakuma awanan dayjay panangri-ri na yung tadata maagparparte, si malog ti taga-Bagyo ka ko, si mangat na nagmumotor, dagitay nagmumotor, laiso, makamudaitan, awanan, gaputa di dyan mo ila bakasyon, di pampanunutan tayo. Iso nga uri at dakas to'y awam manan, nga may saman ti saludsud dito'y. Siguro no us to di jay, pamati tayo kin Kristo nga nagungar ka, hantay ka ba ilan nga ibatan? Honestly, mano a percent ti pamatim kin ni Kristo ang nagungar. Ndakay ti mangsong baten, ako light ka, lektor ka, insaganaam ka di dayto nga liturhiya. Mano a percent ti adda ti pusom nga ibagbagam nga ni Kristo ken nagungar.
Iso nga no hamo nga no awan pamati managungar ni Kristo, adta ka baybay, oray ako light kadalektor ka. Na siya atin no, the 20%. Mano a persente, bagbaga tayo nga pamati, nagungaren kas kinunana. Ang datan tumada kita, anghel tayo matpiman, nga agkat-katay, di pa na ipugsat, di bagis da kaiyanak, nintumalananang na ti mga durduron nga, agkanta kaya, isudan ton ti singer, dagi nanang kada, haleluya ko namon Di na pa'y maibansag ta, sabong nakapilitan, dito nanang ti mga, bakitan nga anghel. Kaya kanta dagiti anak tayo, praktisin da, nagungaren kas kinunana, aleluya. Nagtataray daman ang datan niya po pa, di umay daman ag-blessin, awanan ta practice. Ikan kanta tayo, mano a percent, ti saludsud nga rod, mano a percent, tapno umunag. Mano a percent tapno maipapilit tayo jay na tayo nga nagungar. Tanuhan tayo rinaan nga talaga, alaga alang-alang nga talaga. May mayat at mapanag motor kada agpik-piknik. May mayat siyempre agsasangpot na kita kakabagyan, tatakay lag kikita, pumartikan Pagan anong pa'y taliluyag ta nila po pa di mangibagbaga. Iso nga dadadyayan, awanan na waradan, agpos da, po ako light nga butsyog nga nagkutong kung na naman ko namlaki na din. Kasla, adariyak di tiyan na nga dito. Anyaki din aya. Tata, la kakabsat. Revyon tayo man, tinawon a revyon tayo. Anya dagiti pamanagnag anagungar ni Kristo. Apay ngay baga tayo, i-claim tayo anagungar ni Kristo. Umuna. Awan ti kastoy a sakripisyo, awan ti kastoy a panursuro, uray di ta Biblia tayo nga haan nga anya naganan, haan nga naiwaragawagan nga na kompleto. Awan ti nagpakpakamatay a martir, papadi, obispo, mamadre, dagiti nasasaya at nga Kristiyano nang itud ti biagda kas martir para kin ni Kristo no awan no haan a nagungar ni Kristo. Pagan anong ti panang isakripisyo, ti biyag mo, ti awang mo serserbina, naabak mo iti cross inlansada, kinatay mo ten. Pagan anong nga isugal ta biyag mo kanya, naabak iti cross, dinuyok dala bakrang na kinatayan, awang magayam laban na. Apay nga, darason na nga agsingsingpet ka, ano ang kabaglamamati panagungar, awan tumot ti panagungar anyway, apay nga agsakripisyo kang agaramid tinaimbag kas imbaga ni Kristo no awang lapamatim keng kuana anya ti serserbi nang agsingsingpet tayo di tayo pala aglilin namo di tayo pala agpipin na tayo agtitinakaw no awan ti apteran tayo apanagungar mano amartir mano nga misyonero tinangitid ti biag nagaputad da pamati da tinagungar a Kristo. Kano awang kumano hanga nagungar ni Kristo, balo ni amin, useless amin nga aramidan tayo, awang kumatikastoy. Anya man ang dagiti pamanagnak. Tapno nalaklaka tayo nga awatin nga nagungar ni Kristo. Idi mapan dagiti babae, iji pansyon. Nakawalin di bato. Pagtutungtungan pala dagiti babae, kunada sinuntong nga rodti, ibaga tayo nga mangiwan kasi dadakkel di pansyon da niya. Dakkel abato hanga kabailan ti babae day jay sinno ti ibaga tayo nga mangiwalin day jay kuana apan dagarod aldaw nga rodti Sabado kanyada nga Hudyo awan ti agtrabaho awan rumwar iso nga early morning ti may kalong aldaw Domingo nga napanda. Kadi mapandan sinno nga tati pangiwalinan tayo di bato sumrek da ni awam nakalukat mutan. May sa pamanagnak empty tomb. Awan nagyan iji tanem. Ngamhaan nga mabalin nga umanay nga pamanagnak tayo dayta apaya isugurod nga pinagwardyaan dagiti mamay ay papadi panguluan ti papadi dagiti Hudyo
pinagwardyaan dagiti tanamda, tanumatakaw dagiti adalan, gaibagada nga nagungar nga nagpukaw, ad-adan tumanan nga maguluda ti pamati da, isugor nga inlansada, threat kanyada, kabuteng da, kano matakaw di bangkay na, ad-adda man nga ibagada dagiti adalan nga nagungar, maguluda ma, ad-adda nga maguluda, ad-ado ti mamatikin Kristo, iso nga, mabalin nga pamanagnak, nga awam mo't isunan, ijay, pansyon, but haan nga enough, haan nga umanay nga pamanagnak nga gaputawan ijay pansyonan, nagungaren. May kadwa nga pamanagnak, white cloth, ijay pinangrepet da, pinangbungon da, pinangbarabad da, nakupin. No tinakaw da, ijay lai bangkay ni Apo Isos, may kalungal daw aglungsutan. Haanda nga ikaten DJ bungon na at agrupsan ngam apay no takawom ko pinumpay laeng labos-labos nga rod nga itaray mo. Maikadwa pa manaknak DJ white cloth na bungon ay nakupin kaya na nga sawan nasaya at ti panangisimpanahan nga tinakaw. Maikadwa pa manaknak dadta DJ tao ko na adot interpretasyon. Mabalin nga ni Jesus laeng, mabalin nga anghel, bimmaba, idi dayto nga bersyon tayo naggenggened kunana, ibimmaba ti anghel kunana, anghel kunada dayjay. Nga imbaga na ni Kristo berbero kanyo, awanan, haler, He's gone out of my life. I was lying, begging you, I'm down on my knees. Believe me. He's gone, kunana, DJ, kunana, DJ, ning, DJ, anghel, kunana, awanan, napanan. Ngam kunama, DJ, gisabali a version ti Ebanghelyo, ay nasipngat pa'y, mapan ni may Maria Magdalena, kunana, ipagarip na nga iso ti hardinero, kakunana, Apo, no sika, tinangala di bangkay na, ibagaman, ta ingkam, alaan ingkam bang asap-sapon ti bangbanglo, ta kultura da nga roday jay. Kanya mati ko na ni jay anghel, awanan ni Kristo berbero kanyo, wanan iso nga di jay nakatadder, either anghel, or ni Apo Isos nga mismo, pamanagnak nga, na guang awanan ni Apo Isos, imbaga na nagungaren, napanan, He's gone, kunanan, napanan, pimanawan. Anya ti kadakkelan nga pamanagnak nga nagungar ni Apo Isos, iso dayjay, Easter appearances, nagparparang. Kadagiti yoy, nagparang, ni Maria Magdalena, sinabat na, kung nana di Ebanghelyo, sinabat na, nagdaydayo da, di kay agbuteng. Di sa una nga di kay agbuteng, agraman ni patay, haan nyo akabutengen, adda akon, nagungar akon. Ni San Pablo, kalpasan nga naglimlimbang dagiti pasurot ni Apo Esos, buyaan ni Paul of Tarsus. Isurat ni San Pablo, adda di pagbaludan isuna, nagliblibas, kalpa, idi may nagungaran ni Apo Isos, amin amamatikin ni Kristo, mapanapatayan, on his way to Damascus. Patayon na, dagiti mamatikin Kristo, idi kuan pagamuan libag, tunanan. Di kabalyo na nagbulagan, nakulaapan di matana. Siya sino ka Apo? Siyak ni Jesus nga itugtugod mo, nga irororoman mo, ingkakin Ananias, kunana. Idi nagparangan ni Pablo, ni Saulo, nagbalin a Pablo, haanan nga inreserba di biyag na mataya kon, he must increase, I must decrease, kunanan. Haanan nga siyak tagbibiyag ni Kristo, gaputan nakita na ni Kristo ang nagungar. Awan serserbi di biyag na nga naindagaanan inwa ragawag na namimpinsan. Easter appearances, dagiti adalan nga si bubuteng, nakabalunot di ruangan, haan nga nagtok-tok, knock-knock, who's there? Jesus. Jesus is the way. Magkorni ka mo't Father, kada kay mamot. Kaya dyan nagahan nga nagtok-tok na panon anya ti kunana. Dato yan ni Kristo.
Awan ni Tomas, anya ti kunana, idi ko nagparang manen, ri na ti dakulap ko, ari kapom ti bakrang ko kunanan. Nagparang manen. Iso nga daytoy rambakan tayo, datayo tinangi awan iji Biblia, dayta asabet-sabet nya. Dayta sabet nga ni Apo Santa Maria nga agladladigit pagamuan, maikat di malugayan, maikat di mantuna, tanagungaran ni Kristo. Ipresupos tayo, automatic, ure awan di Biblia, hanggar nga agtagtagarin ni Maria. Ipresupos tayo, nga ti umuna nga papanan na aga ni inang na. Kas pangarigang ko ma, ang adda ka di Manila, nagawid ka dito Ilocos, umay ka makisimana, anyat na panam, napangkala nga dagos mo, at sito dyan, dagaji ka aruba, kada barkada mo, di ka pa'y nagparangkin ni inang mo, no di ka bastos. Di pa inikkan mo ti parasyat da. Kaya nagparang ni Apo Jesus, ipresupos tayo ang ati umuna nga nagparangan na, before pa'y kadagaji adalan, ni inana, inang nangarod. Iso na ramrambakan tayo di sabot. Kadagito iti mabalin nga pamaneknek, nga nagungar. Dagito iti mabalin tayo nga pagpampanunutan ang nagungar. Aging gada ita Divine Mercy di dyan. Nakita niyo nagparangkin Sister Saint Faustina. Yung Divine Mercy, iso niya kararagan nyo, 3 o'clock kunana. Awan sa maglulwalo ka na kayo. 3 o'clock kanya mo muna nga napanji panunot mo, pansit kanton kinkok. 3 o'clock na yun, nagkape manan, no, dagitay taga-kumbento ka, no, 3 o'clock ka kape manan, nabay naglwalo. Kanya ti, nagparang kanya na. Hindi espiritu na, adda kada tayo. Imaginem ti panang convert na ti lubong, di kararag tayo tatay, paadwam dagiti tattao ti Israel, paadwam dagiti mabunyagan, naging gana ti sangalubungan na iwaras day ta abunyag. At dalat tamo dagiti maupay akakabsat tayo, umalis dati sa bali apamati, haanda mari na tadi da maadalan tinagyan day ta pamati. Tanod da aktibidades ti simbahan, adda seminar, awam mayat, adda recollection, lik-lik-li kamet. Nadda confession, lik-lik-li kamet. Nadda agpabunyag, taddag seminar, amok daytan. Di tayo magkayat nga adalan, actually di tayo magkayat nga adalan. Ngamno kitaam ti trabaho na iti pamati tayo. Ado na kita latan, makaamon ti pamati, automatic ngam umaydahan tayo pa'y agaw awis. Ti pa'y kakunakon, dakay nga aglaladot nga Kristiyano, ingkayon. Ada mapatpatadar nga chapel, itanay ko, nakadagitay kabalay ko, dakayon ton ti pastoral leader, ijayon no, agdudong sakay mo lang ti simbaan, ingkayon. Iramidang kay peti endorsement letter nga. Well-trained nga lektor dagitoy, well-trained nga kwa dagitoy ngam aglaladot ti pamati da alaemon ko nakin pastoran ta, irekomenda kay paiki din. Tagunggunayo. Sudan to kan ti Mother Butler ijeng agdaldalos mo di chapel da. Ngaminto no procession ti Katoliko datada mo sumursurot. Uyaw-uyawon da ngaminto no daytoy procession ti Katoliko kun sumursurot da mo ijeng likod. Aguy-uyaw da but in their heart. No narinam ni Kristo nagungar ori sa din no papapanam di pusum addan tulatta. Dayta ti pagtrabahuan ni Kristo ang nagungar. So damerpak nga awawisen na ka. No adda di tarigagay mo nga regget mo nga agserserbi nga ori awan mangibabbaon king ka. No addarag o di pusum at tumultulong uray no awanti nang bilbilin king ka. Aggargaraw ni Kristo ang nagungar ditoy. Haantay lang nga maipablak nga maisurat akasta. Huwag maipabuya. No adapay lagi tarigagay mo nga sumurot king kuha na nga mangipabla at tinasaya at akatataom mangilaban kin ni Kristo uray pa'y no mairuruman adda ni Kristo ang nagungar. Kisuti ko na tayo, dagita pamaneknek nga isuna nagungar, nagadong. Ngam ti number 1 a pamaneknek no addad tapusom. No mariri nam nga gargaraw ni Kristo di tapusom.
Iti lubong ti kinatangsit ka, at dapay laeng ti kinapakumbabam, agtrabaho pay laeng ni Kristo. Iti lubong ti guran-gura, kasi kapay la mangmangted ti kapya, agtrabaho pay lang Kristo. Kadagiti maup-upay kasi kati mangmangted ti namnama. Tati iti imbagbaga ti panagungar-ngarod ka namnama. Nga uray dito'y lubong, uray no isakripisyo tayo dagiti bagi tayon, uray ited tayo ti bagi tayo, ama papatay dito'y lubongan, haantay nga agbuteng, haantay nga maamak, taapaya no aramiden tayo ti bilin na makipagungar tayo tumatken, wana. Imagine mo, nabayag ko imagine nakita ko man ni Kristo nga nagungar. Uray no danag na antilansa. Anya nga tanga kapresko di jay kudil na. Anya dito ko kalinis di glorified body di kalinis di bagina nga nagungar ngay. Kinapudaw Sa bagay ambisyosa kayo makaslaki nagungar nagpupudaw taro-pro payo. Alimilat. Palinisem na abot-abot na ko inya dati pagpalpalitada yung umuna sa kay pulbusan. Naabot-abot na rupam ka dali ipalitada yung tap na luminis. Kasi ko imagine ko man ni Kristo nga nagungar ka, nagpresko, tingay pa nang imagine ko, kasla ko madagit rupa, dagit anak yung nga anghel. Tayo niya, awang pa'y nagnaanti kamuro, tila kurang kajingipan da, ngam tarupa da kagalada, nga awang pa'y mapigpiglat na, awang pa'y naglinis ko, makita nyo dagit rupa da. Tarupa mo, kurarot dita, kurarot dita, kan-kan-kan, libing ang maawatan mo dito. Masaba mo kaumpay ganas ta, kasla na nagtag mo, jeje. As ano nga mapalitadam, kasla nga rupa nagungar na, tawang pa'y iisim. As ano nga rupa nagungar, tawang pa'y iisiman na. Awang pa'y ragsak na tilubong, karagsak nga ron di pa nagungar. So nga kitkitaan tayo kakabsat, alatata, ipagpablaak tayo, aleluya, aleluya, ni Kristo nagungar. Iso tiragsak tayo, makipagungar tayo ito. No adda joy, no adda ragsak, di ta pusom. Adda ni Kristo ang nagungar. Ngam no pasig nga, anya tinagigyan ta, puso mo nga pasig nga dagitay, saksakit tinagam, problema, tuo, kala nagawaganda, nakadadog. Diyos ko, Biyernes Santo. Iso nga tatakabsat, we proclaim, we declare, that Jesus our Lord and King, nagungar. Iso timang tinamnama kada tayo, awan sir-serbi amin, nga inararamid ni Apo Jesus, nohaan ang nagungar. Iso ti ramot kin puon ti pigsa tayo alumablaban. Iso ti pangguyguyudan tayo ti pigsa tayo nga agsingsingpet, uray pa naman nagbasol tayon. Iso ti pigsa tayo nga agar-aramid din na imbag tani sinanama tayo nga nagungar, makipagungar tayo kinkwana. Kinitiwagas ti panagbiag tayo, ako maririinada kumamot ang nagungar ni Kristo. Itiwagas ti panagbiag tayo, ako maidikdeklara kumamot ang nagungar ni Kristo. Tanuawan la po pulusan, no hantay la mariina ni Kristo ang nagungar, anyang arud serbi dagiti aramidan tayo. Tumakder tayo para itipan na kabindisyon ti danong. Dawaten tayo iti Diyos nga apo tayo. Abindisyonan na kuma, dahito adanom, maiwaris kada tayo ang mangilagip ti panagbunyag tayo. Ket pagbalinin na tayo abaro a tao. Ken panagpagtalin na idan na tayo, anapudno ti Espiritu Santo nga inawat tayo.
Diyos nga amami ita arabii da kami atattaom agpuyat kami nga aglualo kadkadwaen na kam kadi ita alaglagipin mi tinakakaskas daaw apan nakaparswami ken ti adda nakakaskas daaw apan nakasubbot mi bendisyonam ka daytoy adanom isuda nga inaramid mo tapno pagtubwen na tibukel kastapay at araunan ken dalosan na kami pinagbalin mo ti danom nga adipen ti kinamanang nga asim babaen ti danom rinok atam ti ili ti Israel ti pannakatagabo da ti ken pinedped mo ti wawda ijaylet ang impakdaar dagiti propetas ababaen ti danom ibuangay munto ti baro apan nakitulag kadagiti tattao babaen ti danom pinasanto ni Kristo sadyay karayan Jordan pinabarom ti managbasol a kinatao mi idi anabunyagan kami ipalagip ko mga rod daytoy adanom ti kinagasat nga ipaay daydi panakabunyag mi ken iranod na kami itiragsak kadagiti kakabsat mi ang mabunyagan ita at tiyempo ti panagungar gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Sindihan dagiti kandela. Okay, kumana to. Kakabsat babaen daydi panakabunyag tayo iranod tay ken Kristo iti pannakaitanem na tapno makipagungar tay ken kuana iti baro abiyag anansata ita ti panaggibos dagiti na insengpetan nga aramid ti Kwaresma pabaruwen tayo dagiti karkari tayo iti nabunyagan tayo babaen dagiti karkari babaen dagiti akarkari naglikodan tayo ti demonyo ken dagiti aramid na ken inkari tayo nga agserbi tayo as ipapasnek iti Dios iti sidong ti iglesia na songbatan tayo garod dagitoy saludsod paglikodan nyo metla ti basol iti kasta makipagbiag kayon iti sidong ti wayawaya dagiti anak ti Dios Wen paglikodak paglikodan nyo metla dagiti panggargari ti kinadakes iti kasta saan na kayon nga itorayan ti basol wen paglikodak paglikodan nyo metla ti demonyo amang isongsong iti panagbasol wen paglikodak mamati kay metla ang ti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga wen ako paglikodak mamati kay metla ken Kristo abugbog nga anak na impas ngay ni Birhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket agtugaw iti makannawan ti Ama a makipagturay akas iti Ama wen mamati mamati kay metla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagrinnanod dagiti sa santos ti pannakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon wen mamati ti Dios aman nakabalin nga Ama ni Apo tayo Kristo inted na kada kayo ti baro apan na kayanak babaen ti danom ken ti Espiritu Santo pagtalay na iden na kay kuma babaen ti grasya na iti sidong ni Kristo nga Apo tayo agingga iti biag nga agnanayon. Amen. Amen.
kararag sa pasap. Dahito tinadaig arabii, ti rabii dagiti amin arabii. Apanang pasungat tayo tinagloriaan na panagungar ni Apo Jesus. Agdawat tayo ti ama tayo anilangitan. Hindi panang patibker na ti pamati tayo. Tinairot a panagungar nga Apo. Ket kuna tayo iti tunggal panggep. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. May dap dagiti kandela. Apo Jesus, a Kristo ngagnanayon apadi, itultuloy mo a pasantuen, ni Francis sa Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, diakono, ken religyoso, ken amin nagsaksakripisyo, ti panakaisaknap, tinaimbag, adamag. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, sa pagwadan, tinapudno a panagserbi. Ikam, tinananaya grasya, ti panagsingpet, ken awan mulit, panagserbi, dagiti mangidadaulo kada kami, iti gobyerno, tapno mariknami, ti bara, ti kapya, iti aglawlaw mi. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, at tinapay ang naggapu sa dilangit, pinagtitimpuyog mo, dagiti amin na mamati ken ka. Taraunan na kami, babaen ti saom, ket pabarwen na kami, ti panagkararag mi, panagserbi, ken panagayat mi, kadagiti kakabsat mi. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Apo Jesus a Kristo, nga ubog ti salunat, tarabayem dagiti agsagsagaba, gapu ka dagiti naduma-duma akita ti sakit, kitited mo kadakwada ti bileg ti pakinakem, tapno saan da kuma nga maupupay nga agdayaw ken ka. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Apo Jesus a Kristo anatay, ngem nagungar gapu kada kami, ipaay mo tinamnama, kada kami at taom, tamaragpat minto met tibiyag ngagnanayon, ket awate mon di tapagariam, dagiti kakabagyan mi, nga imun unan ngem da kami. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Para kadagiti nagdawat iti kararag tayo, kastamet dagiti kabukbukudan tayo apanggep. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaingem ti anak mo kada kami. Aguli magtayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Dagiti naayat nga tumultulong kada tayo. Di financial, spiritual, moral, nanyaman nga tulong kada tayo. Amami ana ilangitan, pinagasat na kami, babaen daytoy ipapatay ken panagungar ti anak mo. Pinarmek na ni patay, ket insubli na ti biag kada kami, ket maikarikam manen ti ayat mo, itaken ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Bumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Umaday ito yadatun kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan itinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken iti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagiti karkararag ken daton dagiti tattaom, tapno ti pannakaisalakan mi ana erogi, babaan ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, agbanag iti agnanayon apan nakapagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Addada na si tatag-ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Podno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo. Dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa una iti dayti arabii apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo apudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaenday di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi, kat babaenday di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anansata agrag o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko at ti panagungar, kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikanta dati imno ti pan nakaidaydayaw mo, gat konami adi agsarday. Pudno ay apo abiig ka akinasanto, ket maikari adaydayawen na ka dagiti amin na parswam, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo ket apo mi, babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong ti ili nga agpaiken ka. Iti kasta manipod iti lileggakan ti init, agingga iti lilennekan na, maidaton itasidong mo tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam ngarod ken kaapo, ababaen ti bilig ta Espiritu Santo, pasantuem ka dagitoy adaton nga iroknoy miken ka, tapno makonsagrarda, ket pagbalinem ida abagi ken dara ni apo mi Hesus Kristo, nga anak mo ken apo mi, iso anang ibilin arambakan mi dagitoy a misteryo. Tay ti daydirabi apan nakayawat na amatay, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, binindisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, binendisyonan na sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ket nagnanayon na tulag. Iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Apo, ilagip mi, ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, tinaglorya na panagungar na, kenti uli na sa dilangit. Ket kabayatan ti panangururay mi, ti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman ken ka, daytoy si bibiyag, ken nasantuan a sakripisyo. Kitaem kad apo, daytoy idaton ti iglesyam, ket iti panakabigbig mo, daytoy a sakripisyo. Akinayat mo amang ikapya kadakamken ka, ipaay mo kadi ada kami amataraunan ti bagikan dara ti anak mo, mapno kami itinasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay-may sa abagi ken espiritu, iti sidong ni Kristo. Pagbalinan na kamkuma ni Kristo nga agnanayon adaton nga agpaikan ka, ket pakiragpatin na kami iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami, kinainggasata na Berhen Maria, ngay nati Diyos, ni San Jose anatipel unay nga esposo na, dagiti sa santos kinamin nga apostoles, babaen ti panangidawdawat da kadakamken ka, namnamaen mi asitatalek, ti di agsarday apan nakatulong mi. Dawatin mi apo taday ti asakripisyo, apagtaudan ti panakikapyami ken ka, degdegan na kuma ti kapya, ti kapya, ti panakaisalakan ti sangalubungan, pasengkedan na kad ti pamati ken ayat ti iglesyam, amadama ngagdaldalyasat ditoy daga, pasengkedam kad ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, papadi, diakono, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam. Denggem kadmet asi aayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso akinayat mo nga aggigimong ditoy saklang mo, ama na dungo ipaay mo kad tapanang nga asim, kadagiti amin nga anak mo anasaya-saya ti sadino man adiso ditoy daga, ket pagkay saem ida. Kastamet nga ikakaasimi dagiti kakabsat mi anatayen, ken dagiti amin anakapudno ken ka, ket pimusay dan ditoy abiyag. Ipaay mo kad nga ayat, taawatem ida iti pagarian, anam namaen mi apakaitipunan minto, ken pakairanodan mi ti agnanayon a gloriam, gapo ken Kristo nga apo mi, iso apangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Mararaw iti ama, gatlualwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Esos kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin, apagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nurigat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kenka. Iti naragsak, napakumbaba, napnon ayat aposo, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya, ngamit may salay nga sa uma paimbagton ti kararwa.
Humararag tayo. Ibukbuk mo kad kada kamapo ti Espiritu ti ayat mo, tapno pagkaygaysaan na kami ti sakramento ti papatay ken panagungar ni Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, habang agsagsagana dagiti angels tayo, para iti isabet tayo apo, diyak nga malapdan ti puso nga agyaman, kada kayo amin nga nang parungbo iti daytoy kadagiti selebrasyon tayo daytoy simana, kadaytoy nangina nga aldaw, kadagiti nagsagsagana da kayo nga pastoral leaders, da kayo nga sisa manarawidwid, ti amin nga gimong, amin nga barangay nga masakupan ti parokya, kadagiti nagaget nga mangidadaulo ti PPC ni Manang Linda, kadagiti kakadwana ti PFC, dagiti religious organizations, mother butlers, lector, acolyte, dagiti choir, dagiti altar servers, dagiti kakadwa ti simbaan katikista, hantay nga palakpakan ti bagbagi tayo apo ta para kini Apo Dios daytoy. Dagiti nang practice ka dagiti ubing nga agkantatatta, ala amin ko mga aramidan tayo pakaidaydayawan ni Apo Dios. Isagana tayo nga ti bagbagi tayo para ti panangrambak tayo, panangilagip tayo, ti panagparang, panagsalubong ni Apo Jesus kini Apo Santa Maria nga agladladingit kanasukatan ti ragsak. So dati rambakan tayo. Haan pa'y analpas ti misa apo, awang pa'y ti bendisyon na, kalpasan ti sabot, isunto pa'y laang ti bendisyon. Buyaan tayo, dagiti anak tayo. Iyawat mo pag-anak, pag-ganita na siya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikakaasin na kami ti Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikakaasin na kami ti Diyos. Hallelujah. Ikakaasin na kami ti Diyos. Hallelujah. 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 Dati na Diyosan nga anak mo ni Kristo nga apo tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikakaasin na kami ti Diyos. Hallelujah. Ikakaasin na kami ti Diyos. Hallelujah. Ina nagungaren panes mo iwaksim o ina. Hallelujah. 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 Na Diyosan nga anak mo ni Kristo nga apo tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagungaren kas kinunana. Hallelujah. Nagungaren kas kinunana. Hallelujah. Ay natilang itagragagsak. Hallelujah. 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 Itagragagsak ka. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah. Palakpakan tayo.
Danal pa sa kadyo to gawyong. Damdaman to day tawaras. Nih. Ngadan sa magsangsangit nga nariingan nga anghelan piman. Dan sa pala dagitay babakit nga nakabirok no yan na po Santa Maria. At tayo da pala berberokan. Ngala mamisan pa'y palakpakan tayo dagiti anak tayo apo. Congratulations kanyada. Timisa tayo na bigat apo, dagiti kabagyan tayo, pamilya tayo nga hampay nga imay. The same Sunday Mass, 6, 8, and 10. Kalpasan tinasanton amisa at danto maiwara sa para kadagitay obing nagaleluya, dagitay angels tayo. Tumakder tayo. I will sing. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agtamed tayo taawatin tayo tinadaega pamindisyon. Bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Diyos, itanga aldaw ti panagungar ket gapo ti kaasina, salakniban na kay kuma iti amin abasol. Amen. Ti Diyos anang pabaro kada kayo babaen ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo iti agnanayon abiyag, paraburan na kay kuma kadagiti di mapuka o agunggona. Amen. Itanga aldaw na sungpot yon ti panangilagip yo ti panagtutuok ti apo, ket rambakan yo ti panagungar na, sapay kumatababaen ti panulong na, makadanon kayto iti ragsak nga agnanayon. Amen. Ti pambendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ti Apo, alleluya, alleluya. Agyaman tayo iti Diyos, alleluya, alleluya. Kita yung may kayo, dagiti angels, may kayo, tag-picture tayo.